Silah Derisi Pro'dan hepinize merhaba. Sizlerle birlikte hangi hayvansın oynayacağız? Başlıktan gördüğünüz gibi bence ben bir kuş veya balık türü çıkacağım. Kendime güveniyorum. Hadi bakalım. Hangisi sana daha çok hitap ediyor? Aile. Hayvan olsan en çok içinde yaşamak, hangisinde yaşamak isterdin? Hadi ben mi? Ya ben deniz. En kötü özelliğin ne ola ki? Ben biraz zorum. Aşağıda hangisi senin en iyi özelliğin? Hızlı kararlıyım, pozitif ve sıcakkanlıyım, zekiyim, çok asilim, yaratıcıyım. Ben zekiyim. Herhangi bir durumda hata yaptın diyelim. Bunu nasıl düzeltirsin? Daha iyi olmaya çalışırım. Kafayı toparlamaya çalışırım. Dalga geçmeyi bırakır, ciddileşirim. Kendi kendime olur öyle derim. Suçu başkasına atarım. Bakış açımı değiştiririm. Ben kafamı toparlamaya çalışırım. Hangisinden daha çok korkarsın? Ben Allah'tan başkasından korkmam. Belli bir de renk seç. Arkadaşlar şimdi bu son soru değil. Sondan birinci soru. Son soru geldiğinde bir reklam girecek. Lütfen bana kızmayın. Ben mavi rengini seçerdim. Şimdi reklam girecek. Ben size dedim arkadaşlar. Bu da yeter ama abi. Vallahi reklamları veriyorsunuz bana. Allah'ım yarabbim ya. Resulallah ya. Test bitti. Yatma vakti. Ama bir yer seç. Bekle. Çok gittik. Karanlık olsun da, rahat olsun da horlayabileceğim bir yer. Ben çok uykucu değilimdir. Büyük ve geniş bir yatak fark etmez. Büyük ve geniş bir yatak olsun. Sen aslan mı? Allah Allah. Ama iyi de ben yaşamak istediğim yeri deniz seçtim. Öyle vermemesi gerekiyor. Allah Allah. Niye öyle olduk şimdi? Neyse şimdi okuyalım. Sen bir aslansın, korumacısın, zekisin ve de güçlüsün. İçinde büyük bir mücadele gücü var ve bu rekabetçi yapından kurtulmak çok güç. Yenildiğin zamansa gururla ceketini alıp çıkmasını bilirsin. Sen de pisliğe yatmak yok, ailen senin her şeyin. Ayrıca sen büyük sofralar, güzel sohbetlerin, kalabalıkların insanısın. Yalnızlıktan nefret edersin. Nefret ve pek tabii ki lider olmak için doğmuşsun. Yani birinci belli, ikinci de senin tayin etmeni bekliyor. İyi aslında. Aslan da iyi bir hayvan. Ama ben kendimi bir kuş veya balık türü bekliyordum. Ben deniz seçtim yaşamak istediğim yeri. Bana aslan verdi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir şey söylemeyi unuttum. Diğer videolara kesinlikle izleyin. Görüşürüz.